parfois pas à contenir. Merci Sandra. Donc lisse. Le ciel est bleu. Le parterre est bleu. Ça, c'est la réverbération. Songe Cendrillon à ses chaussons. Bleu tourbillon, atchoum. A pris un rhume, un mouchoir sur le nez, marche à pied. Où a-t-elle bien perdu son soulier? Cendrillon est une écervelée, grincheux, vient du tourment. Il envoie toutes les saisons tristes sur son blason. Une femme, toute blanche comme l'horizon, l'appelle. Qui est-elle? Où sont passés tous les amis? Des yeux sans sourire envoient ces signes au sol. Des petits cailloux semblent écrire des faux semblants. Des peintres en habit du dimanche tirent sur sa manche. Il est pensé pauvre pourtant. Puis ce frelon, qui le suit tout le temps. Atchoum, éternue, il est fatigué ce matin. Il attend Cendrillon aux cheveux d'or. Son seul amour de toujours, sa reine, sa princesse. Les sauterelles ont beau lui faire diversion, Frelon l'attaque sans raison. Le lapin compte 7 fois la longueur de ses pattes. Atchoum se mouche encore. Changer d'adresse, il dit non. Une nouvelle aventure commence. En révérence, s'enfuit dans les buissons le carrosse de Cendrillon. Ami des étoiles en forme de papillon, sous ses pieds, devenu tout bleu, lui aussi. Laisse-moi les myrtilles, le fromage à la cantine, les mûres qui salissent les doigts, les groseilles en forme de rubis pour aller danser, les friandises aux joues roses glacées. Et quoi, encore, tu veux tout? La fillette agrandit sa bouche en baiser. Tu seras mon héros. Il est devenu comme le coquelicot, tout rouge. Le regard en fourmi ramasse les miettes de pain endormies sur la table de la voisine. Léontine. C'est un prénom cloche pour démarrer dans la vie. Léontine. J'ai lu tous les livres pour enfants de moins de 10 ans. Les contes me racontent. Le carrosse doré, changé en citrouille. La chaussure dans l'allée. Les cheveux blonds vous en disent long. Je suis Cendrillon, votre bien-aimé. J'ai même demandé à mon cher professeur, cette dame brune qui me fait de l'ombre sur l'oreiller. Qui est-elle? Elle n'a comme réplique que ses soupirs. À la dérobée, j'inspecte mon futur fiancé. Il a le regard pauvre et le nez bien avancé. Un chapeau noir orne sa tête dépourvue de cheveux. Son cœur est de bois, comme sa langue. Au banc des écoliers, il fait peur au tout petit. J'accepte un compromis. Ces gâteaux, en larmes de fête, sont déjà prêts. Des pépites auréolées entourent ma bouche couleur chocolat. Il semble comblé. Je lui laisse penser que la boucle est bouclée. Pinocchio. Je le surnomme ainsi. Au loin, les jumelles contemplent la vallée. Encore plus loin, la Golpin suivie d'un lapin court. Il y a dissonance entre les deux, puis entre les lignes, on ne peut pas reproduire les histoires déjà écrites.
Alors Cendrillon deviendra Lys, la fleur inédite. Avance, jupon en dentelle plein d'effervescence, du bleu en avalanche, serre les hanches à la longueur de ses jambes nues. Fais un nœud au-dessus, retenez bien ça. Tournesol s'ouvre au sol pour sa nouvelle amie, Lys. La reine des fleurs tourne et tourne, l'or de ses cheveux font la folie encore et encore. En joie champêtre suit les baisers, fléchés de soleil. Les joues rosy prennent la pose. Du chapeau agrandi au visage arrondi parfume l'infini. Aide-moi, mon ami, j'ai une mission pour toutes les fleurs, pour tous les animaux à vivre. L'écureuil lui fait de l'œil. Lys sourit. Il veut bien aider aussi. Descendre la colline pour retrouver cet étrange petit homme aux pieds bleus. Colibri apporte une nouvelle, bien triste ma foi. Les fourmis sont montées sur ses jambes, ont paralysé son popotin. Les langues bien vont bon train. Pinocchio est fou de rage. Il te cherche partout, une hache à la main pour raser tous les arbres et arbrisseaux. Lys, anéantie, s'endort à la nuit venue sans rêve. Réveillez-vous! Elle a secoué toutes les fleurs à l'horizon. C'est la guerre! Un jour de relâche, où le ciel était clément, Pinocchio, à l'œil vache, a kidnappé Lys, arraché sa belle robe en soie bleue, piétinant sa jolie frimousse, enduit de colle son pauvre petit corps meurtri sur des bandages mortuaires, savourant sa vengeance aux dents de Lucifer. À la pendaison, jubile d'avance, s'asseoir dessus, en guise de balançoire. Non, non, Sandra, tu ne peux pas écrire ces abominations, c'est un conte pour les enfants. Tout est trop violent pourtant dans la vraie vie. Pourtant, dans la vraie vie, elles existent, ces personnes monstrueuses. Oui, mais là, tu ne dois pas, nous avons tous très mal pour Lys. Nous, lecteurs, c'est insupportable. Soit, je vais donc enjoliver le sort de notre chère petite reine. La chair d'une pâleur exquise échappe à son bourreau. Au ruisseau, légère à son voisin, l'accueillir aussitôt. La fleur si blonde à la rivière entend tout. Ouvre son amour et l'emporte doucement. En cette nuit cauchemardesque, inonde la couche de tête de bois. Pris au piège, nage désespérément contre les courants. Aux méduses se déchaîne ardente en piquant délibérément l'horrible assassin. On ne s'attaque pas à la vie qui se donne à vous.